phooj ywg nej pum no cov kws no nrov nrov na yom. Tus thaum ces suav tsis tau lab lub camera loj loj ntawm no ces cov no nrov nrov ib pliag. Kuv ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv tuaj mus saib twm na yom. Kuv tuaj mus saib twm nyob rau sab Suav teb thiab Nyab Laj na, ze ze ntug ciam xwb na. Peb lub zog ces nyob rau puag tim no na. Tej roob tej hav ntxhab ntxhab na, pob kws tes los kuj ntsuab xiab tuaj lawm thiab na yom. No na, ces pem no ces yog Suav teb na, tsis yog, pem no ces Nyab Laj na, tab sis mas lub roob saum no siab kawg na yom. Tsam ces kuv coj nej mus saib seb sab Suav teb thiab Nyab Laj tsam no lawv ua zoo li cas na. Suav teb xov cov laj kab na yom, cov xov laj kab kom Nyab Laj mus tshab tau sab nraud na. Ces coj nej sawv daws peb mus saib na yom. Tus npawg wb na, Suav teb kuj tuaj ua ib lub khaib thab ham lossis yog ib yam li kws peb Hmoob Nyab Laj hais yog ib lub chaw zov ntug ciam na yom, nyob pem roob no na. Sab no ces sab Suav teb na. Suav teb kuj cog ib co tshuaj xem rau tom no na, cov xem tshuaj lossis yog tshuaj xem na yom. No na, no na, sab Suav teb na yom. Peb ces nyob ze ze Suav teb no xwb na. Tswv yim yog tias Suav thiab Nyab Laj muaj kev zoo siab mus xwb, yog tias tsis muaj kev zoo siab na yom, ces Suav xa lab npawj tuaj ces peb lub nyuam hav tom no ces ntshe yuav raug ua tshauv kiag li na. No yom, peb tej liaj tej teb lossis peb tej roob tej hav yog tej qov zoo li no xwb na. Nej cov txhob xav cas kuv thiab na yom, kuv ces tsis muaj dab tsi kuas ces tsis muaj dab tsi thaij ces kuv rov qeej thaij peb tej teb tej chaw los tes rau peb sawv daws tau saib, nej txhob xav cas thiab na. Es nej ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Kuv cov twm ces mus heev li heev na, twb mus dlua puag nram ub lawm na yom. No na cov phooj ywg na, tsam ces kuv tus txiv ntxawm Thej wb los txog ntawm no na, Suav ces tsam no ces sab teb chaws Suav no yom, ces nws kuj laib lub camera loj kawg rau ntawm no thiab ib co laj kab na, ib co laj kab thoob plaws lub roob no na, thoob plaws lub roob mus rau puag saum na, tav tag kiag sab ciam teb thiab Nyab Laj na yom. Ne kuv tus txiv ntxawm Thej twb tseem mus hlais sab zaub nyob rau sab nram Suav teb na. Thaum uas Suav tsis tau tav na yom, ces peb kuj tso twm tau mus los thiab ces peb tom tej ces kuj quav poj tag thiab peb sab na. Nej saib peb sab thiab Suav sab txawv loj li cas na, Suav teb sab no yom, kuj txawv loj tshaj na. No na, Suav kuj xov cov laj kab thoob plaws lawm na. Ces kuj yog ib txoj kev zoo siab thiab uas thaiv cov kab mob kaum cuaj na yom, ntawm peb Nyab Laj thiab Suav teb na yom. Ces wb yuav mus hauv peb cov twm na. Cov phooj ywg nej puas hnov cov kws no nrov nrov na yom? Tus thaum ces Suav tsis tau lab lub camera loj loj ntawm no ces cov no nrov nrov ib pliag ces Suav tso ib lub hwj chim uas tsis muaj tib neeg cav tsav na, cov dav hlau tsis muaj tib neeg tsav na, tuaj na, tuaj soj ntsuam ib lwm no tsam no ces Suav lab cov no tso ces lab lub camera loj ces tsam no ces Suav teb kuj tsis tuaj tsis tso lub hwj chim tsis muaj dav hlau tuaj uas tsis muaj tib neeg tsav tuaj lawm thiab yom. No na, los txog ntawm ciam teb thiab Suav teb thiab Nyab Laj lawm na yom. No na tus phiaj zeb na. No ces peb ces tuaj saib twm xwb na. Saib tej twm no yom. Nyab Laj na. Xya, tus phiaj no cog xyoo 2001 na. Tus phiaj no kuj ua kuv ntej ib xyoos xwb na. Kuv xya 2002 na yom. Peb cov tub Hmoob toj siab nyob rau hav Phi Loos ces niaj hnub saib twm xwb na. Peb tus yawm xeev muaj ib tug haiv nyuj loj tshaj na. Tsab tom nrog nrog av na, yawm xeev wb saib nyuj los na. No na, yawm xeev niam tub nyuj na, ho tus haiv nyuj na. Tus ces nyuj tso xwb na. Dawb thiab zoo nkauj kawg, tus haiv nyuj no ntshe muaj 80 xyoos na, loj kawg li na. No na, haiv nyuj mas loj tiag tiag na. Nyuj txhab lam ua lauj. No na, tus niam nyuj tsis loj li tus heev nyuj no na. Loj tshaj li na. Tsam no ces peb twb lav nyuj mus tsev na yog. Cov phooj ywg na, tsam ces ntshe nej twb noj mov na. Tsam no ces ntawm no ntawm peb ces twb muaj tsib teev na.